Diferente di visitante, diferente di guestnan we tardi. Tu kami nos zin, lo cual ta nos reina juvenil di Aruba su carnaval, en todo caso. Di cuánto? 58. 58! 58 reina juvenil, pa lo cual ta Aruba su carnaval, den caso ki nos zin Janely Winkler hunto cu nos. Conversa un rato pa nos conoce un tiki di cerca. Janely, bon tardi, con sta? Bon tardi, con bai? Mi ta imagina emociona ta alto ke ta bai. Si, ke ta bai. Ainda mi por kere mas gana, pero. E, e, tremendo. Ban cuminsa un rato prome na eleccion di APE. Dus, con a bai cu cu esaki? Mi a wak riba riba, pero locual cu ta e parti di bo mes, ta hopi zuiver mes. Con a bai cu eleccion di APE mes? Eleccion di APE tabata super, super bon. Esey semper tabata mi soño pa participa pa Reina di Scol. Anto ora mi a haya oportunidad, mi a tumele. Mi a bai cu e Dus m'a bai pa have fun, pa wak con e ta pa participa den eleccionnan asina. Y ora mi a gana, mi a sinti mi super agradecido pa esey. Dus e ta ta hopi leuk. Hopi leuk. Y mi lo haci atrobe. Bo lo haci atrobe, definitivamente, definitivamente. Ban hoor aki nan pa e parti di eleccion di Reina di Aruba su Carnaval mes. E no ta un secreto cu bo a prepara pa locual ta Reina Grandi, e parti di API, pero bo a haya bo mes ta adapta tur cos. Sí, mi mester a adoptá pa motibu di mi edat, pero el a bai super bon. Mi a expect, mi no a expect esaki, pero ata mi ki. Ata bo ki, ata bo ki. Kuantu tempu bo ta tin pa prepará? Pasobra mi ta imaginá si bo tin un sierto ekspektativa òf un sierto show, speech en kada den otro, Pa categoria grandi, pa cambia tur cos pa hubenil, cuanto tempo a dura bo pa haci tur esaki? Mi ta tin solamente cinco dia de shen binti ora pa prepara. Mane mi a bisa den mi speech. Cinco dia pa prepara, pa adapta tur cos pa locual. Pa adapta tur cos, show nobo, speech nobo. E ta ta un surprise, pero nos a make it happen. Bo a make it happen. Nos a aprovecha di cada secondo, cada minuut di dia y esey a haci cu a bin, nos a resulta. Pa bai ke corona. Tremendo, tremendo, mi ta mi ta nice. Pa aparte di locual cu ta e parti di reina tur esaki, kico ta locual cu ta actividadnan cu abo mes ta haci? Baile, canto, kico ta Sí, locual mi cu ta ta haci? gusta baila, mi semper tabata baila di ora mi ta chikito. Tambe mi tabata den e mundo di modelahe y tambe mi ta gusta canta. Mi nunca a canta pa publico, pero mi ta gusta canta den mi camera. Alright, dus y esey a refleha tambe den, den bo show. Dus Sí. e parti canto, e, e baile tambe den, den, den caso kinan. Dus ta algo cu bo ta haci normal, vamos Sí, decir. ta algo cu mi ta haci normalmente. Dus e no ta ta nada duro, pero sigur mester tuma tempo p'e, bo mester tin, bo mester tin gana pa haciel. Pasobra si bo no tin gana, bo no lo bai Dilanti cu loke bo ke haci. Exactamente, exactamente. E nan, e nan bo tin full razon completo. Um, pa locual ta bira, ban toca e parti di e speech, e parti di bo tema mes, cual ta e parti spiel. Anto, di con mi ta toca e tepo, e, e tema aki nan tambe, mi ta asina, asina great con bos tin keda den otro, e team di bo, bo mes un persona. Kico bin na, na inspiracion pa e tema di spiel aki nan tambe? Um, ja, tur cos, manera nos ta bisa, spiel, spiel, spiel di rikesa, pakico Bo ke defini ken mi ta na bo definishon di beyesa. Dus mi ta kere ora bo a bo mes den spil bo ta mane bo bo ta kere ke e spil ke defini ken abo ta, pero en realidat abo mes tin ku hasiel pa defini ken bo ta en realidat. Esei ta ta algo di mi tema ku bisa. Esei ta algo di e tema ku ku a refleha no solamente den e speech pero den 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 bo show tambe. Si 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 no tremendo tremendo mes pa lokual ta bira e parti di atrobe adaptashon Reina grandi di di API, adapta tur kos, pa bai tòg stadion den den e kaso kinan. Esei ta un desishon ku a bin fásil pa bisa, ey, ey, mi ta bai stadion òf kon esaki? No, na promé instante esei no tabata e plan. Pero e dia ku mi a gana Reina di API, mi a nan a puntra e públiko i e públiko a bisa sí, anto ya. Mi tambe a bisa, oké, mi ta bai. Dus esei tabata algo ku No ta ta. La bin gewoon all of a sudden. All of a sudden. Tremendo. Publico di CTP, no? Ke men, awor ta bin un pregunta. Nos ta papia off the air, pero historicamente e ta posibel ku bo ta wòrdu koroná komo Reino Juvenil e aña akinan i si bo disidí pa partisipá bai kategoria grandi, it can happen. Prome biaha den historia ku un persona ta baha korona hubenil i si bo gana anto den den kaso kinan ta wòrdu koronado komo komo reina grandi. Esaki ta algo ku bo a vision òf esaki ta algo ku ta manera no ban wak kon kos ta bai kon esaki ta? Mi lo bisa ban wak kon kos ta bai prome. I bo nunka sa kiko bo pasa. Manera ami mes a bisa mi no a expect ku mi ta bai pa reina hubenil dus bo nunka sa kiko bo pasa den durante ful e aña dus nos ta wak otro aña kon kos ta bai i por ta. Por ta si, por ta no. Por ta si, por ta no. Ban wak, ban wak. Awor, pa locual ta Reino Juvenil, ta obtene si mi no ta na posicion number dos den e paradanan grandi. Bo tin idea caba? Bo tin grupo cu bo ta bay cune of esey tampoco no a worde defini ainda? Esey tampoco no a worde defini ainda. Ok, ok, interesante. Interesante. Esa, esa, esa. Aguanta, aguanta. Dus no tin e, e, e grupo number dos, no, no sa ken ta ainda. Bon, bon, ta ta bira super, super, super interesante mes. Como embahador juvenil, mi ta supone ku bo tin tambe lokual ta un mensahe pa e hobennan afó tambe. Um, kisas uh, cualkier talento ku nan tin den bo kaso, kual ta kanto, aktuashon tambe, baile. Kiko ta lokual ta mensahe ku bo tin pa nos hoben, pa nos hubentud tambe, pa e parti artístiko den den e kaso? Um, ya, si bo tin gana, bo tambe bo persevera. I nunca take anything for granted, pasobra bo nunca sa kiko bo pasa. Um, den tiki tempo, Tur kos por pasa. E por ta bon, e por ta malo, pero bo mester sigui purba, nunca give up. Y ta bo mes, y bo ta bes, bo ta bonito den bo mesun manera, bo tin talento den bo mesun manera. Tur hende ta diferente y un hende ta mesun kos. Dus, ami ta boso, si boso tin talento, si of no, of boso tin gana pa hasi algo, djis bai p'e. Bo nunca sa kiko por pasa. Y no lubida cu Jennerly a make it happen den shen binti ora. Cinco dia. Cinco dia. Dus talento, exponé, tuma e durf pasobra cu, ami semper ta pensa, si e no bai manera cu bo kier, at least bo tin experiencia Sí, pa e bo a parti. siña algo di dje, dus Correcto. esey ta algo hopi bon. Mi tambe siña algo di nobo, dus e no ta, bo, e ta algo super leuk y super bon pa haci, dus no tuma nada for granted. Tur cos ta pasa pa un motibo cu si bo gana of bo no gana, tog bo a siña algo di dje. Exactamente. Jennerly, danki pa join nos awe tardi. Hopi, hopi All the danki. best, enjoy e temporada y nos ta topa sigur sigur. Pasobra pregunta kinan bo ta bay haña trope mas durante aña. Dus all the best babo, Jennerly. Hopi, hopi danki. Danki pa um, laga mi bin kinan pa mi papia un tiki di mi mes y un tiki di experiencia. Hopi danki. Tremendo, Jennerly. Thank you. Y sí, así tabata Jennerly Winkler, nos reino benil di Aruba su carnaval. Tuma un rato, lo cual ta bira su experiencia den cuanto tempo te cosa queda cla. Entonces, el mensaje ta clear, hopi fácil, nunca give up y nunca pensa tampoco cu hey, no por haci tal tal cosa. Fue que na get tu cos done den literalmente 5 dia, 120 hora, that's it. Hace haya 5 dia pa por cambia de un categoría pa otro y a make it happen y ahora que na tiene título tambe. Viaje pa nos hobennan ta esey. Lauren.